لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Al-Fadhilah Khadim Safa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa adwadihi wa dhurriyyatihi wa ribatihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillahi ajma'in. ثم الأرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وحسن الرسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ حسن البصري وإلى رسول الشيخ محمد سلمان المدني وإلى رسول الشيخ البنجاري وإلى الشيخ أفضل الغالباني وإلى جميع مشايخنا ومشايخكم وإلى روح الحبيب سيد بكر المكي بن سيد محمد Syata adimiyati wa ila arwahi jami'i masyanda wa masyaikum anallahu al-karimur rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila khadratin nabi wa alin nabi syai'un lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannah farta'u faqila wa ma riyadul jannah qala hilakul dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sama-sama kita selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan kesempatan, diberikan waktu luang kepada kita semuanya, dikuatkannya iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, membawa seluruh anggota tubuh kita ini untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Itu tadi kita sembahyang maghrib dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Kemudian kita membaca wiritan dan doa bersama. Kemudian kita teruskan, yaitu menghidupkan malam antara maghrib dan isya dengan menambah-nambah ilmu pengetahuan kita, membaca kitab para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, yaitu kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Sayyid Syekh Bakri bin Sayyid Muhammad Syata Adimyati rahimahullahu ta'ala.
Mudah-mudahan semua apa yang kita laksanakan ini menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah. Menjadi sebab kita rezeki kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan anak-anak kita anak yang saleh salehah, komplek kita diberikan menjadi komplek nang bujur-bujur sejahtera dunia wal akhirah dan menjadikan husnul khatimah barataan amin ya rabbal alamin. Sebagaimana doa kita setiap kali kita berdoa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan kau cabut di dalam hati kami, ba'da idh hadaitana, sesudah engkau beri petunjuk kepada kami. Jadi kita minta lawan Allah Subhanahu wa taala, jangan lagi dilapas kenikmatan ibadah kita ini, yang mana kita setiap malam Selasa, malam Kamis, kita selalu menuntut ilmu, jangan dilepas. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kita minta terus supaya kita istiqamah dalam menuntut kebaikan, sehingga keistiqamahan kita itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebab beruntung dunia, beruntung akhirat barataan amin amin ya rabbal alamin. Karena bisa saja nikmat ibadah itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab apa kada tahu kita. Pokoknya mun Allah hendak mencabut ya timbul hilang air pada langgar lagi, timbul kada turun-turun doang sudah setumat bana Tuhan hendak mau ubah tuh. Jadi kita kada kewajiban nang kita istiqamah nih lah nang pina rajin nih baja kaya aku nih kada kaya lain-lain aja turun tinggalan timbul tinggalan yang kaya aku aja mulai dahulu ai sudah nang kaine aja. Jangan juga bah sombong-sombong nang kaya itu. Mun Tuhan hendak mengambil nikmatnya ibadah nih lah setumat benar. Dengan sebab anak kah malah diatur, bini kah menceling-celing taros misalnya. Ini macam-macam harta kah banyak, bertambah kah dunia, sehingga kita ini lalu tunggu di kita kada nyaman lagi, kada nikmat lagi nuntut ilmu, kada nikmat lagi sampai yang berjamaah, nyaman di pasar sekalinya aja. Nyata-nyata kelihatan duitnya. Nah, jadi berarti nikmatnya tuh hilang. Ada orang masing-masing nyaman di kantor aja pada dianu aja. Masing-masing ya kita nyaman bahuma, nyaman berdagang. Tapi kalau orang sudah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat ibadah itu biar kayak apa aja raminya di luar tetap rami di dalam. Nah, kita hendak minta nang kaya itu lawan Allah Subhanahu wa taala. Minimal kita di waktu kita duduk di majelis ilmu, di waktu kita duduk belajar agama diberi oleh Allah taala kenikmatan tadi itu sehingga kita betah duduk ya. Nah, tapi kalau kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala kenikmatan tadi itu, ya tadi nyaman di lain pada di dalam, nyaman di pasar, nyaman di perumahan, nyaman di kantor, nyaman di bisnis pada nang belelajaran tadi itu. Nah, tapi kalau kita berbandingkan di akhirat, nang mana nang paling banyak nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu di antara kelebihan kita umat Nabi Muhammad ini begawi sedikit upah gana tuh di antaranya ya duduk di majelis ilmu. Dapat kada dapat itu urusan belakangan itu. Dapatkah? Kada dapatkah? Walaupun empat beunggut saja ada aja nilainya. Karena ya sudah kita sering sampaikan kada ada nang sia-sia bila Allah nang menyuruh, bila Rasul nang menyuruh itu menurut kita halus belum tentu halus di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita bersyukur benar lawan Allah Subhanahu wa taala bila kita ini diberi kesempatan terus-menerus untuk bisa bergabung di dalam majelis-majelis kebaikan-kebaikan yang mana kita yakin bahwasanya gawian-gawian kita ini mudah-mudahan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Man salaka, siapa yang berjalan tariqan akan satu jalan yang menuju tempat ilmu, sahalallah. Sahala, Allah akan memudahkan
jalannya menuju surga. Maka ujar sebagian ulama, surga ini adalah tempat orang-orang nang diridai oleh Allah. Tempat orang-orang nang disenangi oleh Allah Ta'ala. Nang Allah ridha, radhiyallahu anhum wa radu'an, dzalika liman khasyiya rabbah. Allah ridha sudah lawan orang-orang nang takutan lawan Tuhan. Siapa nang takutan lawan Tuhan itu? Ya nang orang-orang nang istilahnya apa ya, menggawi perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara perintah Allah Subhanahu wa taala itu yaitu menuntut ilmu. Mudah-mudahan terkumpul barataan kita di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita menyambung lagi pelajaran kita. Adapun hukum mempelajari ilmu tasawuf nih adalah jadiin wajib ain kita fardu ain atas tiap mukallaf. Fardu itu ada dua, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Kalau fardu ain itu harus turun masing-masing, kada boleh bewakil. Kalau misalnya kayak sembahyang fardu ain, apa dah kau turun hari ini ke kantor nah 10.000 nah gantiakan aku sembahyang zuhur dah kawan kayaknya tuh 100.000 kah 1 juta kah. Jadi kada kau ditutup hari itu harus turun seorang. Nah mana nang sudah mukallaf, nah mana nang sudah sampai umur balik berakal wajib ini sembahyang. Nah termasuk juga menuntut ilmu 3 macam, di antaranya ilmu tasawuf, tauhid itu wajib. Kemudian pulang fikih itu wajib. Kemudian ya nang ilmu nang kita baca ini termasuk adalah wajib ain. Jadi wajib itu pian kada kawat dikalahkan biar 10.000 macam kita menggawe nang sunat kada kawa mengalahkan nang wajib. Sembahyang subuh itulah 2 rakaat dibanding ada orang nang sembahyang apa ngarannya nih, sembahyang tahajud mulai jam 8 sampai jam 3, imbah itu guring sampai jam 10. Ada sembahyang subuh sekalinya. Itu kada kawa mengalahkan sembahyang subuh nang 2 rakaat itu. Tapi guru sembahyang tahajud itu kenal pahalanya aja. Gonal juga tapi keganalan non sembahyang subuh kan sembahyang subuh lagi. Sama bibinian misalnya sembahyang tahajud yalah bebungkana sudah sekalinya laki mahadangi ayo anak kemana nih ja aku kan bahaya anak sembahyang nah aku sudah nang sari gading tak minum sudah nah ini sakit kayak apa nih mah aku san 2 rakaat aja sembahyang tasbih nah 2 rakaat aja sembahyang tasbih ulah was tahu aja sampai hilang reaksinya kena nih misalnya tuh yang lah udah pacul aja sudah bungkana sudah. Kenapa ya? Karena ini kewajiban. Ya orang kewajiban nang bujur-bujur nang kada ada khilaf ulama itu tuh. Ada khilaf ulama kalau masalah baca tapas, sebelah nama pangalangannya bemasak itu ada nama dahkan itu wajib karena disuruh, karena perintah laki. Tapi mau laki kada menyuruh, ada jar ulama kada wajibnya. Nang wajib nang bujur tuh ya nang tadi itu nah. Jadi makanya orang-orang napa ngarannya bila bakal warga tuh lah, bila kita sudah kawin tuh lalu kenapa jan maka pina benyaman hidup orang tuh lagi bujang kada mau sugih-sugih imbas sudah babini lalu kawan nukar kendaraan bisi rumah yang lah dahulu lagi bujangan banyak juga berduit tapi kada mau naik duitnya tadi tuh karena orang dua lagi bini itu rancak inya menggawi amalan nang genol-genol pahalanya menggawi jangan tersinggung ketua lah ketua nangarakan aja pian sabar ayo semangat lagi ya anda didoakan keadaan ya nah jadi bersedekah ini banyak sedekah tuh nang ikhlas berdua yaitu tadi itu nah itu wajib ain ngarannya mengalahkan daripada segala nang sunat-sunat ada ngarannya fardu kifayah itu bewakil boleh aja. Nah kita tahu fardu kifayah itu lah apa ya? Orang mati tukangnya. Nah padahal banyak yang lain-lain lagi fardu kifayah tuh. Nah kayak ada sebagian mengatakan sembahyang berjamaah itu fardu kifayah. Di mana ada tempat, di mana ada kampung itu harus ada nang sembahyang berjamaah.
Makanya kita maulah langgar, maulah masjid, ya Allah. Bila maulah langgar, maulah masjid itu harus siap-siap sembahyang berjamaah di situ. Bila nyakade disembahyangi, ya jegur aja berdosa sakampungan ya. Wah ini orang maulah perumahan, di sini akan dibangun langgar, di sini akan dibangun masjid. Karena orang Islam ini katuju ada masjidnya lah. Nah tapi sekalinya zuhur kada beisi, kucing warai di situ ada berdua laki bini. Zuhur kada beisi, asar kada beisi, maghribang berdua. Nah, misalnya zuhur asar ini berdosa, maghrib ini lain pulang nilainya. Tapi bila kita ada aja nang menuruni, ada nang azan, ada nang imam, ada nang sembahyang, maka nang lain tuh kada berdosa lagi sudah. Makanya berterima kasih lawan tukang bank yang lah nang meisi nang jadi imam. Jangan disambati nang jadi imam harus ngini jan. Awinya nang imam tarus ya. Tiwas nang lain kada ada. Tiwas nang balingaran imam ya. Imam mendengaran imam tarus tuh ya Allah. Nah, jadi malah pasakan kewajiban tuh biar luar biasa, ganal pahalanya. Cuma ya itu berat Bang ya Allah. Berat malah pasakan orang tuh karena menanggung orang banyak. Nah, jadi kalau makanya ada masjid aja dah kita cari kaumnya aja sudah, cari imam khusus supaya kada berdosa lagi sudah. Jadi wajar aja dibari imam tuh, dibari kaum tuh kenapa ya? Jangan jadi kita berdosa seberataan, pian nang ke pasar, pian nang di kantor, pian nang nih sigian nang kemana-mana tulak. Nih lah, tapi ada nang di masjid misalnya nih lah, wajib bayar ini. Mau terima kasih lawan imam, lawan tukang azan situ. Jangan jadi kita berdosa terus. Jadi ada nama lapasakan. Nah itu ngarannya fardu kifayah. Kalau menuntut ilmu tasawuf ini ujar ulama hukumnya wajib ain atas tiap-tiap mukallaf. Karena sebagaimana wajib hukumnya mempelajari sesuatu yang akan memperbaiki zahir, maka seperti itu juga wajib hukumnya mempelajari sesuatu yang akan memperbaiki batin. Kita memperbaiki amal zahir tuh wajib. Sembahyang kayak apa supaya sah ya Allah, berwudu belajar, mandi wajib belajar, nah, kemudian pulang sembahyang belajar nang supaya kita itu sah sembahyangnya. Kalau sudah nang jaka orang begawi itulah syarat-syaratnya, jaka orang harus lulus SMP ada S1-nya, kemudian pulang orang tempatan, kalau nang lain kada diterima aja misalnya. Nah kita sudah lengkap syaratnya nih, insya Allah diterima ya. Kita di kantor aja kan mun sudah siap, mun sudah lengkap macam-macam tuh nah proposalnya nah. Adanya aja lagi sudah diterima, insyaallah diterima orang karena lengkap sudah. Ini baudunya tak tinggal basuh tangannya lah. Basuh talinga di anu aja. Kopiah kada di anu, kopiah ini kada dibuka. Jadi ini nang dibasuh dahi. Nya nang dibasuh itu kalau kita nang rukun wudu kan niat, nang kadung basuh muka, yang kadung basuh kedua tangan, kemudian menyapu setengah kepala. Lain dahi nang dibasuhnya ada juan aja. Jadi buka rambut nah setengah kepala tuh ya kita bumbunan atau nang kulit bakupai, kulit mamacoli di sini boleh aja ha. Ya, cuma kalau di sini kena kalau hari kiamat ya lampunya di sini nah. Nah, benar. Kalau orang Indonesia sini berataan. Kalau orang nang mazhab Malikinya wajib seluruh kepala. Jadinya paculnya berataan. Nah, ini mungkin hancur Bang jambul ya kalau. Nah, cuma kaina hari kiamat tuh jauh-jauh sudah kelihatan nyarak di sini tanurnya. Adik kita nih sini berataan. Nah, kalau mau kopiah ya di sini bandaknya ya. Ini ada aja aja. Nah, cuma apa jurang itu tuh orang malah lain lagi. Cuma sah aja juga. Cuma malah lain pada orang yang lah, malah lain pada orang. Nah, paling bagus tuh kita wudu di rumah tuh sabuan kepala, nah supaya nurnya tuh karena Nabi bakas anggota wudu tuh jadi cahaya aja. Nang maulah ciri aku pinandu lawan umatku tuh di mana ya Rasul? Ada orang batakon ya Rasul kayak apa pian mamian duwe umat pian kena mengenal umat pian. Ya nabinya bercahaya bakas wudu. Bakas wudu tuh nambah cahayanya. Jadi bila orang kada wudu kada sembahyang nyata sudah kada pinandu nabi sudah. Kada beciri. Awak hirang pulang sudah. Halus piang bah di akhirat nih tuh pian umat-umat bahar itu nah. Kono gana kita aja nah halus. Tapi nabi mulai jauh kelihatan sudah. Kenapa yuk? Nurnya kelihatan, cahayanya nah tuh jadi umatku tuh.
dipanggilan sudah. Nah itu jadi kenapa nggak belajar kayak itu. Jadi kalau kita sudah sah, sudah belajar sembahyang tadi nih, sehingga napa sembahyang kita tuh banyak harapan diterima oleh Allah. Ya, harapan diterima. Cuma wajib lah Tuhan menerima lah. Ada wajib juga, tasarahku aja Tuhan, tasarahku aja. Yang kada wajib, amun wajib Tuhan berdosa Tuhan. Jadi kada wajib, cuma kita sudah makanya bertuntung sembahyang tuh lah. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Bertafakur aja kita sunat. Tafakur itu artinya ya Allah, ini pang sembahyang ulun sudah ulun sudah berwudu, ulun sudah baju pakaian bagus sudah, ulun sudah menghadap kiblat, mudahan diterima. Nah insyaallah diterima aja. Amun sudah nang burit belubang ya Allah tapi salawar segalanya itu nyata sudah kada sudah. Ditambahi pulang berjamaah pulang banyak harapan lagi sudah. Nah, kita nang kada khusyukan sembahyang berjamaah aja. Ya, kenapa ya? Karena juru ulama bila sembahyang berjamaah itu diterima Tuhan. Nah seperti itu juga kita mempelajari ilmu batin. Karena ujar ubuhan orang ahlul batin nang dipandang itu bukan zahir tapi batin. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Nang dipandang oleh Allah itu lain muha, lain baju. Tapi yang dipandang tuh di dalam itu ini di hati. Nah hati ini kita kada kawa kita menilai orang. Kita nang tahu kita ini baik kita seorang. Orang kada kawa menilai kita. Bah sombong itu aja. Belum tentu. Lati berjalan jono. Dasar jalan sini kayak itu sudah. Ya ada orang berjalan berjalan. Tapi mulai lagi halus di rumahnya kayak itu aja sudah berjalan. Ada orang nyaring bapandir misalnya malah hati nyaringnya. Dasarnya tuh mulai lagi halus misalnya. Nya kada ada hatinya sombong, kada ada perasaan bahara itu kada ada. Jadi nang tahu sombong atau kada itu kita seorang lawan Allah Ta'ala. Karena sombong itu anaknya di dalam, di hati. Walaupun ada riwayat az-zahir tadullu alal batin. Zahir itu menunjukkan batin, tapi kada mesti jar ulama. Bisa aja orang nang pina bajunya biasa aja, tapi di dalamnya bersih, bersihnya. Nah, itu punya kawat itu kita zahir batin, yang zahir batin. Jadi kedua-duanya sama kedua-duanya. Jadi hukum belajar tasawuf ini hukumnya wajib ain. Nah, jadi bapahala gana, bapahala. Amun kita misalnya napa ngarannya sembahyang sunat, nah ada yang sembahyang sunat, ada yang bertasbih, yang mengaji antara maghrib isya nih. Di situ guru zikiran jar antara maghrib isya. Di situ ada orang belajaran, di mana kita duduk. Nah, di situ ada orang main bedum. Di mana duduk memilih nih. Nah, pilih orang nang belajaran. Apalagi nang dilajarakan nih orang berkitab, kemudian pulang kitabnya jelas, sesuai pulang lawan ulama-ulama dahulu juga nang disampaikan. Nanti kita bismillah umpat aja di situ. Kada ada bandingannya kita lawan bertasbih 1000 kali salawat kah, 1000 kali zikir kah. Kada ada bandingannya. Jangankan itu sembahyang 1000 rakaat ya Nabi. Lawan sebab belajar ilmu gana nang sebab itu daripada nang 1000 rakaat tadi. Kenapa ya? Karena kalau orang berilmu ini, kenapa ya? Inya bukan hanya inya aja nang tarang, sakaluargaan tarang, sakampungan, saikung ya ada nang berilmu, beres sambadataan sudah. Nah itu, nah kalau ibadah kita mayu-mayu kisan kita seorang menyelamatkan diri seorang. Adapun keutamaannya adalah dia berada di atas dari segala ilmu dari segi bahwa dia menyampaikan kepada apa yang telah disebutkan terdahulu. Keutamaannya jadi belajar ilmu tasawuf ini dia berada di atas dari segala ilmu. Dari segi dia menyampaikan kepada memperbaiki zahir batin tadi itu menyampaikan lawan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita belajar ilmu tasawuf ini kita tuh makin parak lawan Tuhan. Kada wani merasa diri harat, kada wani kenapa ya? Karena Allah Subhanahu wa taala barataan. Kada wani kita sombong, kada wani kita angkuh, kada wani macam-macam. Karena bila orang kada wani itu pasti orang tuh parak lawan Tuhan. Kenapa ya?
karena dia makin hari memperbaiki ibadahnya, sehingga Allah Subhanahu wa taala itu ya bukan parak lawan Tuhan beparak lawan zahir kada. Artinya kita tuh ibadah kada bener sembarangan. Ya kalau keluar amun kada bapaidah kada, misalnya itu orang sudah betasawuf bujur tenang kayak itu. Kalau kita ini kan taraup ya kalau jadi saraba jadi ya ibadataan. Saraba jadi itu kalau orang sudah nang makamnya sampai itu napa ya inya mun kada penting kada menggawi kecuali ada nilainya itu beparak lawan Tuhan. Adapun nisbah ilmu tasawuf bagi segala ilmu itu, maka dia adalah asal segala ilmu, dan ilmu yang selainnya itu adalah cabang, dan ilmu tasawuf adalah ilmu batin, sebagaimana ilmu fikih itu dinisbahkan kepada ilmu zahir. Jadi sebagaimana kita berhajat kepada ilmu fikih supaya ibadah bagus, nang kaya itu juga kita berhajat lawan ilmu tasawuf supaya batin kita bagus. Nah, jadi lawan mengaji tasawuf ini kan kada ada batasnya tuh, kada ada. Kalau misalnya tamat kitab ini selesai, sudah dulu kita belajar apa? Penawar hati. Kalau misalnya pian mana, dah aku sudah beres. Nah, tapi apabila kita kada lagi belajar, inya syaitan itu inya kada putus-putus mengganggu kita. Inya syaitan tuh inya sampai matinya belajar terus kayak apa mengalahkan si anu bin si anu ini. Kita merasa cukup, sedangkan syaitannya kada merasa cukup inya. Jadi mungkin kita kada belajar, mungkin kada disiram-sirami hati kita ini karena ada aja tuh galaunya, ada aja kita tuh luputnya kena. Tapi kalau ada nang menyirami, ada kita pada dengar, ada remnya istilahnya kita tuh behilim. Jadi insya Allah tuh kita tuh kada kana rajia, kada kana godaan macam-macam. Walaupun kena ada saatnya tulah kemana ke perjalanan ya Allah, jalanan kena. Tapi imbah belajar, bampe pulang. Hanya ilmu nang ini, ilmu agama ini kenapa? Maka membersih hati itu tak capat daripada nang lain ya. Karena bila orang belajar ilmu agama ini bukan hanya kita dengan akal aja, kada nang dapatnya aja, kada dapat juga lah ilmunya lah, kada dapat juga berkahnya lah, kada tentu. Karena kita ini ada nang lain, nang mendoakan kita ini ada nih bubuhan malaikat-malaikat Allah. Itu nang mendoakan, itu nang maulah nyaman, itu nang maulah kita tuh berbaik tuh itu. Ada orang ya jualan, ada orang nang apa ngarannya tuh berabah aja, misalnya orang belajaran, orang pengajian berabah di belakang kan sekalinya orang nang ini napa ngarannya imbas sudah sampai waktunya betobat inya haro ini nang mengganti gurunya, tapi yang berabah pang di sinilah berabah. Ada orang kan kayak di pesantren lah, di pondok-pondok aja. Gurunya belajaran. Kita ini kan ada niat belajaran, jadi menangarakan terus guring di sebelah sana kayak pian banyak. Ada jenang guring di higa manangka di pala dinding situ misalnya. Sekalinya nang di dinding itu kan dapat berkahnya juga. Dapat juga barataan. Apalagi misalnya nang kita dasar niatnya nuntut ilmu, mikirnya sambil-sambilan aja bagus. Sama lawan semalam kita kisahkan juga membaca salawat tuh. Sambil-sambilan kada serius kan berpahala. Ada kan pernah kita kisahkan artis Mesir yang artis Mesir ini perannya menjadi Rabi'atul Adawiyah. Nah, jadi artis ngaran artis itu sama ibadataan. Kayak apa supaya laris macam-macam, karena perannya wali disuruh oleh sutradara mau berkerudung, rapi baju. Nah, amalan Rabi'atul Adawiyah ini 21.000 salawat saban hari. 21.000. Nah, tapi si artis ininya dapat gajinya. Sementara mulah film. Imbah itu napa salawat nak dasar dibaca aja. Tuntutan peran tadi itu. Bah tutup aurat macam-macam. Kada sawat seminggu pemimpin Nabi. Si artis tadi nih pemimpin Nabi. Imbah pemimpin Nabi ditakunakan lawan guru Syekh Mutawalli Sya'rawi ngaran tuan gurunya, wahai tuan Syekh, ulun mimpi Rasulullah, napa? Ulun padahal membaca salawat itu apa ngarannya nih? Kada serius kada, karena produser menyuruh. Jadi mimpi Nabi sudah. Nah, berarti ujar Syekh Mutawalli Sya'rawi, wahai perempuan, engkau mendapat keberuntungan dunia wal akhirah.
Ayo sadang sudah, berubah sudah. Ini kamu untung benarnya. Dan padahal begayaan hanya itu karena tuntutan tadi itu. Udah saya mimpi Rasulullah. Apalagi nang beristilah nang duduk membaca salawat, apalagi beristilah duduk nuntut ilmu. Wah itu makinnya lagi sudah. Makinnya banyak dapat. Nah, jadi mudah-mudahan dapatnya tuh kita kada mesti nang keuntungan di dunia, kada nang pasti itu di akhirat. Karena kita ini barataan bulik ke akhirat. Nah, jadi sebagaimana pentingnya ilmu fikih untuk memperbaiki ibadah, nang kaya itu juga ilmu tasawuf sangat diperlukan juga Jasidin untuk memperbaiki batin. Adapun orang-orang yang meletakkan ilmu ini, orang-orang yang mencetuskan ilmu ini adalah para imam, para aulia, tokoh-tokoh, dan para arifin, orang-orang yang makrifat lawan Tuhan. Kalau ada orang memadahkan, ada orang sebagian memadahkan, gara-gara belajar tasawuf najar, ada rame lagi dunia sudah, kuler begawi berataan. Aus sembahyang harusnya, obat tasbih harus. Nah, padahal pian dengan ilmu tasawuf ini nang maulah napa yo? Maulah dunia tu aman. Maulah kita ni kada kerusuhan, maulah kada demonstrasi itu nang bubuhan nang belajar tasawuf niam. Niam tau lah niam. Bukan tasawuf ni bang nang anunya na. Kenapa ya? Kalau orang ahli dunia tuntut dunia sampai kan nak kada tahu dia apa-apa. Sikut kanan, sikut kiri, ada tahu wae. Pokoknya bila kada dapat, hajar. Tapi kalau orang bertasawuf, sabar. Udah seadanya aja yang cukup wae. Yang penting kau makan, yang penting bini ikan cukup. Nah, orang pemilihan, yang Allah pemilihan marah, ada apa? Ayo, kalau saya ganti kampian sudah tuha jua, sudah ada hajah, sudah rezeki sudah. Nah, sehingga kita kada berebut, saingan kada ada. Kalau kita nang dunia berataan dikaji ilmu dunia ini pian ada berataan juga nang diterima. Yang PNS nang mendaftar 1.000 nang diterima empat aja jar. Kan itu ilmu dunia tuh yang kada tentu juga. Amu kada belajar tasawuf nang bubuhan orang-orang nang kaya itu pian telanjang di jalan kada diterima orang. Nah, jadi ilmu tasawuf ini orang demonstrasi kada. Ya jadi rajin kita di Kalimantan Selatan nih. Bukan mahasiswa kan kada demonstrasinya. Ya kada kawa menukar banyak sedikit barang. Kada sampai dikirimi aja buan itu napa baju dasar. Napa Jakarta orang demo, dia universitas liang Pak, ujung pandang orang barataan. Buan Banjar ni kada. Santai aja sekalinya. Adalah kada kenapa yuk? Nih guru-guru kita barataan melajari sabar, syukur, ngapa nak ada aja. Kalau sana dikarasin nang ngajar, musuh harat. Bisa dileweni. Berdebat adalah kita di Banjar. Kan ada orang berdebat tuh kan ada. Apalagi masalah dunia aja. Masalah warisan misalnya kada dapat macam-macam. Ayo nya warisan ini panas pak aja. Ayo pian insyaallah ada aja nambah barokah. Kada bakal lahir orang dulu kibini. Inya nang dapat itu belum tentu juga sugih kada mesti juga. Nah itu nang kita sehingga dunia ini aman. Kada ada orang nang berebut dunia, bakalah banyak syukur sabar. Nang kita tanamkan dalam tasawuf ini dua aja. Syukur sabar. Syukur sabar. Dapat nikmat alhamdulillah, dapat bala sabar. Semuanya baik berataan. Coba pengen kada belajar nih, pengen kada belajar nang kada mengaji nih nah. Ada aja nang maaf misalnya bisi anak buah 4 5 sekalinya anak buahnya bukan kasir nang ini menyimpan duit, bepada kada berhujung, bepada kada payo terus sedangkan barang habis. Kayak apa yuk ini aja. Nong bunuh ini CCTV sudah nyata kan melihat sudah. Hai, pian bakalahian. Tapi kalau datang aja belajaran. Ayo ada aja mungkin rezeki orang, insyaallah mungkin dasar pian ada apakah kurangnya, mungkin pian ketika langgar kalau mungkin ketika ada pengajian kalau coba pian, kan kada sadar juga sudah berapa kali ditagur Tuhan sudah bisnis kita hancur, kamu ini begini cerai misalnya jangan tersinggungnya ada masalah kayak itu tuh lah, misalnya pas ulun sambat nih, kalau ada nang pas misalnya. Sudah ditagur berapa kali sudah. Kada sadar juga masih. Penyakit ada bisi peliharaan sudah. Nyata sudah ini. Kada mau juga umpat nang baik-baik nih. Hati-hati. Itu Tuhan menagur itu maksudnya bebulik. Sadang sanja. Bulik sudah.
kada bulik juga. Nah, kayaknya ada habar kita nang kada nyaman di dalam. Stroke kah? Apakah misalnya? Bibir pirut sudah kasabelah yang lah. Duit habis. Berusaha, berobat macam-macam. Bangun kelanggar di mana pengajian pian ya. Ada nang itu ada aja nang ucap kayak itu tuh. Penyesalan tuh kada mau pang berdahulu. Terakhir pasti sudah. Jadi kita nang ditagur 2-3 kali, habis gore modal ulun sudah ini dari nol pulang nah. Jadi ulun aja pian nah pangarannya be ingat tai, be ingat. Kadang-kadang lah ulun pengajian rajin lah. Kadang-kadang aja. Nah, wah ini rame aja kok di Langgar sudah orang. Pian kada usah makan di rumah, ada aja makanannya. Nah, tapi ulun pas bana di pasar guru aja. Pas bana ulun berusaha, pas ulun bana. Ayo pas taros tuh dah. Orang nikmatnya di pasar, nikmatnya di toko, nikmatnya di kantor misalnya. Udah sudah. Berapa kali sudah? Nang 2-3 kali sudah kita nang habis dibunguli orang, dia ini macam-macam. Itu dunia ini kan kada habis-habisnya. Dunia ini ujar guru batisnya 4. Nah, lajunya. Kita batisnya 2 aja, orang mengapung. Kita berdiam mah, bebuliknya. Nah, kada ngapung-ngapung nih jar. Parakinya tuh. Sampai kita mengapung. Kada, pokoknya kada tawarinya ini macam-macam. Bila kita tahan, mahamba. Dunia itu mahamba. Apa jadi kisah apa? Napa? Ya tadi sebagaimana kita kisah-kisah nang semalam bersedekah kurma ya kalau tabulik pulang. Nah, ini mahamba dunia sudah. Tapi kalau kita jadi hamba dunia, tepalo belum tentu untung juga lagi. Belum tentu juga lagi berhasil lagi. Udah bismillah aja sudah aku hendak berubah saja. Umur sudah berapa sudah? Lebih enak ya kalau berbunyi di dada. Ya. Itu tanda sudah itu sudah. Betok nak ada ampe lagi mulai dulu sudah. Bila pindah nyari-nyari, ingat juga untuk takutan juga. Kalau mati jakona. Cuma ya tadi itu Bang, berusaha ya sudah menanam saham lawan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan diterima Tuhan. Berapa orang sudah kita sudah di komplek kita sini, nang pengajian nang dahulu macam-macaman. Habisan sudah. Ya kita nih ada jika panggilannya ambulan ada di Babu Rahmah sudah. Rukun kematian ada sudah di sini sudah. Alkah dan hanyar tenang. Nah, itu peringatan lo tahu lah. Itu ada nang lain buat sini aja nang buatan badataan gini. Kecuali ulun khusus kena minta gini lah. Ini tak parak pun jual melihat nih parak sini jangan mentak ke dalam tuh asa ngalih juahan. Nah, tapi mudah panjang umur badataan ya. Ingat nah kayak ini pang kita sudah kadal juga cuma ya tadi dunia banyak dunia juga kita gawe akhirat ini seadanya cuma nang sedikit ini kenal kena di akhirat. Nah jadi nang maulah ilmu ini pencetus ilmu ini buhan aulia buhan tokoh-tokoh buhan wali-wali barataan. Siapa nang paling utamanya? Ya Rasulullah. Nabi Muhammad malah jadi tasawuf. Kada tasawuf ya buhan Wahabi kada tasawuf itu tuh. Nya ada mazhab nang kada tasawuf kada ada. Itu Nabi kita nang sabar, Nabi kita dia orang kada membalas, itu tuh tasawufan sudah diamalkan oleh para sahabat. Kada ada kitabnya bahar itu langsung Nabi nang mencontohkan Quran berjalan, hadis berjalan ya Nabi itu. Nabi sama Imam Ahmad bin Hambal sampai beberapa generasi 400 tahun imbah Nabi kita nih ini bubuhan kada berkitab ya masih melihat orangnya alim sudah. Imam Ahmad bin Hambal itu berisi murid 5.000 1.500 saja nang bebuku 3.500 nang lain itu melihat sidin waraja melihat sidin makan melihat sidin minum melihat sidin guring melihat sidin berjalan melihat gawian sidin itu sesuai lawan jar Nabi alim buliknya nang berkitab alim nang duduk wara alim. Itu Imam Ahmad pang ada kita ini melihat warak ada tentu juga dituruti. Nah, jadi artinya apa ya? Imam Ahmad, Imam Syafi'i, buhan Imam Hasan Basri, buhan ulama-ulama bahan tokoh-tokoh buhan awalun itulah sahabat, tabi'in. Ya 400 ini bubuhan aulia-aulia barataan. Lalu di waktu perang itulah ya Imam Hasan Basri, Hajjaj bin Yusuf,
ini gubernur Yaman, khalifahnya Abdul Malik bin Marwan, ini gubernur paling kejam. Karena maganta salah, bunuh. Jadi para bubuhan masyarakat nih datang oleh Imam Hasan Basri. Guru, kayak apa kita nih menghadapi nih gubernur kita nih zalim benar, kada kota salah, disambat zalim sarik, disambat kada zalim, dibunuh juga. Kayak apa? Wahai nih aku nih zalim kada? Menurut ikam? Jadi jangan nang dipasong nih, zalim, bunuh orang terus. Dasar nih, mati. Itu kawan dipanggil pulang. Ku sahabat zalim, bunuhnya. Oh, pian tuai wahai wahai gubernur, pian tu orang nang adil, pian tu orang nang baik, pian tu melayani masyarakat macam-macam. Berdustanya tanya orang bunuh orang, dong jesen timbang. Kayak apa kita kayak itu? Ngalihnya masyarakatnya ngalih benar. Jadi Imam Hasan Basri sabar. Kenapa ya? Karena setiap pemimpin itu imbahnya pasti lebih kejam daripada ini. Pasti imbahnya sampai hari kiamat. Kalau coba kita imbah ada ini misalnya misalnya zaman presiden siapa dulu, wah jangan krisis, ganti kurang lebih aja juga. Ini ganti aja yang ini ada nih misalnya nih, ganti aja ya Allah. Wah ini macam-macam dulu zaman siapa baju jual aset ini aja ganti kurang lebih aja juga. Cuma masing-masing caranya. Ya Allah ganti. Nah ini bagus. Ada kawan lagi. Besar masyarakatnya ada bagus lagi sudah. Biar siapa aja presidennya. Atap kita tuh kayak itu aja. Sampai kita nang buju-buju Imam Mahdi sudah. Cuma jangan ada nama Imam Mahdi di sini. Ya ada nama ngaku Imam Mahdi sudah. Nah itu pemerintahan Islam nang terbaik yaitu Imam Mahdi itu sudah. Nah tapi itu kira-kira belum itu orang terakhir. Itu Nabi Isa Imam Mahdi selesai udah kiamat sudah. Wah ini belum lagi. Walaupun ada beritanya di Mekah sudah ini ada masing-masing daerah ada Imam Mahdinya sudah. Namun Mahdi Haji Mahdi ada. Nah jadi ilmu tasawuf ini ilmu nama nangakan sebenarnya. Ilmu nama ulah kita tentram. Ilmu nama ulah kita tuh kada ribut di dalam dunia. Imam Ghazali itu pian sudah napa ngarannya tuh. Ini bunyi nih napa bunyi nih. Belum mau lagi. Iya sedikit lagi lah. Ada berasa, ada bepandir nama dengar jangan kerasaan. Nah, tapi insyaallah makanan pembinanya. Nah, jadi Imam Ghazali itu pengalaman dunia berdagang sudah, jadi penasihat raja sudah, jadi apa aja kita tuh pimpinan apa-apa jabatan sudah. Jadi jasidin kesimpulannya sin Bahalwat akhirnya di atas kubah masjid, di atas menara masjid. Kesimpulannya nang dahulu ku gawe itu kadada untungnya jasidin. Semuanya kadada untung akan. Nah, lalu sidin memperbaiki akhirnya akhirnya sidin tuh yang kita keluar ilmu tasawuf nih. Beribadah. Jangan umpat orang itu sudah. Yang itu intinya tuh. Orang barabut marah. Manusia ganti karasi. Insyaallah ada jadi lain. Nah, itu kan bagus itu. Nah, tapi kalau orang ilmu dunia udah ya karasi, oke kami jaga sesingot warna panjang apa enggak ada mana menampak tampar aja. Baik kami aja. Mobil parang mati juga orang mati nang ini selesai lah masalah. Ada pulang kapung orang sampai ke Tamban buka dapatnya aja. Jadi ada buan pas ke Tamban lah buan bintuhan lah. Majisin jauhnya. Ini mau nang merampok jasin dia ini buah kasih ini kada tetamu polisi sako aja. Joko Tamban nih parak lawan Banjar. Mungkinnya parak lagi cuma mau kelihatannya jauh mulai paringin misalnya ke Tamban sebetulnya kayak jauh. Mulai sini parak bandara ya loh ini ada jembatan baru itu macam-macam sudah. Jadi sini mun kasih ini buka bisa kada tetamu polisi sako mencari aja. Orang-orang pelarian. Oh ini orang ada alatnya sudah kemana aja HP aja dapat ya lah. Ada GPS-nya macam-macam Nah, jadi luar biasa itulah kita ini belajar mewarisi ilmu-ilmu orang-orang alim barataan. Ilmu-ilmu tasawuf. Tapi yang dua laki bini itu yang kalah mau belajar tasawuf ada dua. Nah, nang laki bermamai ya Allah. Nang bini malamnya membawa iha. Padahal mamai laki siangnya. Apa hendak aja. Jangan.
Nang bini kayak itu juga, mama macam-macam sudah tengah hari. Oh banyak, makan gak tuh nasi sudah siap ya. Itu sabarnya ada, syukurnya ada. Jangan kada belajar tasawuf macam-macam ini, kan kacau dunia ini sudah. Kada kata kapan polisi, orang aja ditangkapi. Nah ini sudah pas sudah. Belum ada hadang bunyinya ini sudah. Jadi alhamdulillah, intinya kita bersyukur aja. Alhamdulillah ya Allah, syukuri bahwasanya kita ini ada dihidupakan oleh Allah Ta'ala, majelis di kampung kita seorang. Kemudian ya tadi, siapa akan menyampaikan siapakannya sama aja barataan. Yang penting kita juga nang ianya itulah, yang penting kita mengamalkan, yang penting kita mengambil barakahnya, mengambil manfaat, doa-doa malaikat. Setiap orang yang menuntut ilmu itu jangan Nabi kita nang batu daun napa aja yang kita lewati, nah berdoainya. Napa doanya? Keperluan kita. Namanya banyak hutang, mudahan lunas. Nang belum kawin, mudahan kawin ya. Itu aja. Nang belum lancar bisnis, inya keperluan masing-masing. Kita kan harus menyambat lawan Tuhan, ya Tuhan tahu aja. Doakan ya Tuhan tuh si anu tuh ini tuh. Nah, dah. Jadi makanya kita bila nang lewat macam-macam tuh nih, napa ngarannya dinding macam-macam segala pokoknya nama kita lewat itu bagi orang yang menuntut ilmu ujian Nabi kita itunya kada bedian didoakannya barataan. Mudah-mudahan kita berada selamat dunia, selamat akhirat. Hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Sehat barataan, panjang umur, komplit kita menjadi komplit sejahtera barataan, dan mudah-mudahan kalau ada saudara kita nang garing, nang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan istiqamah dalam ibadah dan mudah-mudahan husnul khatimah barataan, selamat dunia wal akhirah. Nah, kemudian kita doakan Pak Rizwan salah berangkat ya. Nah, di pada haji kena supaya jangan mencari lagi gitu. Nah, jadi sini insyaallah nak berangkat umrah pulang. Nah, jadi didoakan barataan mudah-mudahan sini sehat walafiat, lancar barataan, mulai tulak sampai kembali dan jangan bedem di sana. Sini aja bulik bahasa yang lah. Nah, mudah-mudahan barataan kita doakan juga salam barataan, salam akan kami lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz assalamualaikum ya Rasulullah insyaallah dari langgar Baitur Rahman insyaallah. Mudah-mudahan barataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim jama'ina. Nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.